Көрдө. Ыам ыйыгар чөл олоҕу пропагандалааннар 16 чыыһылаҕа Максим Аммосов аатынан Дьокуускайдааҕы Саха государственнай университетын иһинэн сүүрүүнү таптааччылар түмсүүлэрэ Алмаас кулууп чилиэттэрин пробега кэлэн сырыттылар. Кинилэр сыаллара бу пробегтарын сыала Кыайыы 55 сылынан сэрии тыыл ветераннарын чиэстэригэр анаан бу сүүрүүнү анаатылар. Бу сүүрүүгэ кытыннылар Сивцев Василий Васильевич, медицинскэй наука кандидата, доцент, мединститут преподавателэ. Кини бүөр хабах ыарыыларын курстарын заведующайынан үлэлиир, сүүрүүгэ спорт маастара, сүүрүүнү сөбүлээччилэр Алмаас университет куттааҕы кулуубун председателэ, Москваҕа международнай марафон кыттыылааҕа. Уонна Арефьев Феликс Анатольевич Россия спордун ветерана кэлэ сырытта, Алмаас кулууп эмиэ сүүрүүтүн чилиэнэ, пароходство үлэһитэ, бочуоттаах сынньалаҥҥа билигин ветеран. Сивцева Елизавета Ивановна айылҕа харыстабылын Дьокуускайдааҕы комитетын председателин солбуйааччыта, эмиэ Алмаас сүүрүү кулуубун чилиэнэ, элбэх марафон кыттыылааҕа. Төрдүһүнэн Лебедева Лидия Мефодьевна междугороднай связь оператора, эмиэ элбэх пробег кыттыылааҕа кэлэн барда. Күнүс үс чааска дьаһалта хонтуоратыгар общественноһы алгыс ветераннарын кытта көрсүһэн, кэпсэтиһэн ирэ-хоро кэпсэтэн бардылар. Ол кэннэ биир дойдулаахпыт Максим Кириллович Аммосов музейыгар сылдьан көрөн, баҕа санааларын кинигэҕэ суруйан хааллардылар. Ол кэннэ музей иннигэр кэлэн барбыт бэлиэлэрин мас олортулар, хас биирдии бэйэлэрэ биирдии маһы олоттулар. Онтон киэһэ сэттэ чаастан олохтоох телестудияннан нэһилиэнньэни кытта аһаҕас кэпсэтиигэ тахсан боппуруостарга эппиэттээн кэпсэттилэр. Сарсыныгар сарсыарда аҕыс чаастан Кыайыы болуоссатыттан Хатырык нэһилиэгин болуоссатыттан турунан сүүрүүнү таптыыр оҕолор уонна ветеран спортсменнар арыаллаан Барыласка дылы атааран сүүрэн кэллилэр. Кыттыылаахтара. Биһиги эһиги манна кэлбиккититтэн долгуйан тураммыт Максим Кирович Аммосов төрөөбүт төрүт буорун кини Дьокуускай куоракка баар мемориальнай музейыгар илдьэн туттараргытыгар көрдөһөн тураммыт маны туттарарбытын көҥүллээн. Спасибо. Спасибо. Чөл олоҕу пропагандалаан бэйэҕит премьергитинэн көрдөрөн биһиги улуу Омуоһаппыт төрөөбүт сиригэр кини саҕалаабыт сүүрүүтүн саҕалаан салҕаан ыытар бочуоттаах ыалдьыттарга бу Момуһап сиринэ кэлбиккитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна барыаҕа биһиги эмиэ бу сүүрүүнү сүрдээҕин кэрэхсиибит биһиэхэ дьарыктанар дьоннор бааллар. Оттон эһиэхэ буоллаҕына бу үлэҕит өссө даҕаны күүһүрэн, тэтимирэн барарыгар баҕарабыт уонна бэйэҕит тус бэйэҕит оттон доруобай буолун, дьоллоох буолун, бэйэҕит ыччаттаргыт эмиэ бу олоҕу туругурдар дьон буоллуннар диэн бэйэм тус бэйэм махталбын ыытабын. Уонна дьэ бу кинигэни Сивцев Василий Васильевичка бу пробегы салайан ыыта сылдьар киһиэхэ туттарарбыт булунда. Кытаат молодец, наһаа үчүгэй. Традицияны олохтообут. Мин аҕыйах тылы этэрбин эмиэ көҥүллээн биһиги бу манна бу хатырыкка бастаан кэлэн турабыт. Истэр этибит куруук Аммосов төрөөбүт сирэ диэн. Уонна бу пробегка бэлэмнэммиппит икки Программатын иин оҥорон уонна тоннуман подготовительнай үлэни быһыы бэлэххитин биһи улаханнык махтанабыт уонна эһиэхэ биһи маайкабытын маайка ыытыахпыт уонна туох хаартыскаҕа түспүттэн ыытыахпыт музей аатыгар итинник диэн эрэннэрэбит оттон ити авторитин оҥоруохпут.